Khwna 21 March 2025 salmario Tripura haste gwnangwi strike eba bon wngna thangwi tongo. TSF eba Tipra Student Federation bai dagokjak strike khwna Tripura haste gwnangwi strike eba sara Tripura bon wngna thangwi tongo. Tini 20 March 2025 salmario TSF ni GS Hamlo Jamatia koktwma thumnairokno ringwi press meet khlaiwi saklai rikha je khwna Tripura haste gwnangwino strike wngna thangwi tongo hinwi. Strike ni main reason wngkha laithangnai salo CBSE board o class 10 exam eba madhyamik exam o Kokborok subject ni Roman script bai wngliya, Bengali script bai simino wngma bagwi khwna wngna thangwi tongo strike. TSF ni GS saka khwna norokni exam tongbo exam ta ridi tei khwna class 12 CBSE board rokni haino hai Kokborok exam tongo, aro bo haino hai wngwi mano. Aboni bagwi borok gwnang Hamlo saka je norok chwngno logi ridi, chwng joto pal khai tong hai joto khlai mano hwnwi kok kwchar kha. Tei joto parents, student tei Tiprasa lukurokno kok kwchar kha, borok gwnang Hamlo norok chwngno joto logi ri phaidi hinwi. Tam hinwi kok kwchar kha khwnai naidi chini mangpili ni bisingtwi. Hambai media friends, nirok tini phaimani bagwi. Chwng TSF ni wngwi chini press conference achukmani wngwi. Ang nirokni TSF ni General Secretary Hamalu, ani loge tongo chini Vice President Pintu, chini Chief Organizing Secretary Bibas, tei chini Assistant Finance Secretary Somor, ani yagra tongo chini Joint Secretary Renu, tei chini Ashish, Central Leaders, Divisional Leaders, jotono tongo. Tini chwng press conference achukmani omono nirok sigo. Chwng TSF kwdwngma salrogo chini movement twmano twi Roman script no twi chwng khai phai tongo. 2020 ni sing chwng kisa governor ni sing chwng memorandum rwkha chengkha. Nirok nukha na. Amoni pore khe chwng strike dakhokha, board bai malaikha. Chwng memorandum to yapharwi tongo. Haiphano twma nukjakha, government rok assure khaikha je borok chwngno ronai hwnwi. Roman script bai bo set khaijaknai, tei Bengali script bai bo set khaijaknai. Chwng amono gosengno nakha. Haiphano chwng tak twma nukha, thangnai 17 March, Kokborok paper CBSE ni tongmani, aro Bengali script bai simi se set khaijak se. Question paper kaisa board exam o se yak bai swijak question paper. Baksa hogwi mano nirok tangwi CBSE ni simi khorang tisa. CBSE ni guardian student rok chwng bai contact khaikha, chwng borokno thang visit khaikha. TBSE ni chwngno khoroksa khailiya. Haiphano chwng borokni bagwi bo chwng khorang tisai tongo. Amo chwng public ma businai. Tabok chwng kwbangma memorandum rwkha. Kwbangma leaders, kwbangma political party bai chwng malaikha. Chwng akaikha. Chwng TSF omono chwng decision khaikha. Chwng tabok kebo bai malailiya. Borok chwng bai phaima malainai. Chini students rokni future thwngjagwi tongo. Chwng amo ma businai. Chwng thansa khe khorang ma tisanai. Ang public no appeal khainai, specially students. Chwng sigwi makha khwna class 12 ni CBSE board exam Kokborok paper wngna thangwi tongo. Chwng nirokni support nango. Guardians rok nirokni support nango. Nirok support khaiya khe chini movement success wngla. Chwng jotono no koinai. Students, guardian, public, political party, NGOs, social organization, student organization. Tabok tei kaisa, omo Kokborok speaker rokni simi fight ya. I will invite even non-Kokborok speakers. Omo nirokni bo fight. Nirok ma businai. Chwng Kokborok se saya, chwng tangwi thangnai hwnkha khe any movement success wngla. Thangnai goro chini traffic police harassment khaijakha. Bo to Kokborok sanai ya. Haiphano khaijakha bole harassment. Amo chwng ma businai. Boni bagwi TSF chwng jephuru phano chini je phan tongsak chwng khaino tongo. Thangnai strike khaiphuru bo chwng chini leaders oro joto tongnai, jotoni case ma sajak. Court o thangma tongo. Chwng chini bai khaya. Guardian rok ma businai. Chwng nirokni bwsa, nirokni chwrai, nirokni jati gusini bai se khai tongo. And our future generation. Thangnai class 10 exam rwnai rok, borok fail se wngnai hinwi baksa sakha. Bwswk pore maya bahai khe swinai ba. Borokno Roman script bai phwrwngjakha. Government assure khaikha ba, borok bo uansukha. Yes, Roman script bai phwrwng phano, question paper Roman script bai no wngnai. Tabuk chwng appeal khainai. TSF ready tongo. TSF bwskang hingani ready tongo. Nirok loge de tong? Amo se tak question. Public student loge de tong? Boni bagwi TSF khwna 24 March 2025 chwng indefinite strike dakhogwi tongo. Chini TSF ni wngwi chwng joto political party, joto organization, joto student organization, joto borok nirokno appeal khainai o movement no success khaigani bagwi. Chwng nogo thugwi tongwi simi TSF no simi naisagwi o movement success wngla. Chwng vision pha ready khainai. Hai phano nirokni support kwrwi khe movement bahai khe success wngnai. My dear student, you should understand. Nirokni bai chwng fight khai tongo, chwng case bachai tongo. Nirok kirigwi nogo tong tong kha hwnkhe o movement success wngla. Guardian rok ma businai, chwng sikha khwna 21st March Kokborok paper 12 ni wngkha thangwi tongo. Baksa hwnkhe mano exam bahai khe rwnai, ta rwdi. Chwng reschedule khai rwnai. Chwng pal khe Tripura no hor mwchwngma khang khe tangwi government kiriya wngnai ba. Chwng TSF simi khorang tisanai haiya. Nirok public omo ma businai. Students, nirok dress kai nokha di. Chwng loge tongo. Nirok omo ma businai. Chwng nirokni bagwi chwng je khaima sak chini phan tongsak chwng khaino tongo. Public rok specially, we should understand. Twma wngwi tong. Chini movement tangwi success wngya, 50 years nangkha tangwi. Chwng ma businai. Boni bagwi chwng joto organization, joto student, you may be from different community, different tribe. Khwnani o movement o participate khaigani bai chwng koinai. Tei Government of India, Government of Tripura tei both nirok directly chwng bai contact ma khainai. You may think we are very much light. Tabok chini loge bo students tongo, guardian tongo, public tongo. Government of Tripura no chwng omono warn khaio. Nirok problem solve khai muchung kha hwnkhe chwng bai direct contact khai di. Chwng ready ni tongo talk ni bagwi. Hai phano our students should not be played again. Language no twi, question paper, subject no twi chini student rok tei politics ta khaijak thung. Chini student ni future mwnago ta thang thung hinwi chwng naigwi. Boni bagwi chwng TSF, chwng siring tongmaliya. Chini student ni dukho nugwi chwng ma basa phikha. Chwng appeal khainai. I appeal all the communities, all the political organization, NGO, social organization to be part of this movement. Hambai. Khwna borok Agartala rok khaini bai khwna tei assembly bo cholanai. Chwng statewide no, Tripura haste gwnangwi no chwng strike dakhokha ba. Chwng public no omono appeal khainai. Nirokni jagao no tak highway kwbangma tongo. Aro jagao no kasodi. Chwng kha khaio public rok thang pai hachal tong khe problem. Hai phano aswk jora le chwng khai mano. Je jaga ni national highway gana aro no kasodi. Hachal thangya yogo aro no kasodi. Chwng omtai khe se khorang tisa kha hwnkhe chwng kha khaio chini demand fulfill wngnai.